Alright, ayan, naimbag nga oras tayo amin na sa ngapada. Manibod dito yung Nemars Studio, Amasarakan, dito yung Sitio Lubot West, Talingalawag City, Philippines. At tuwing araw din na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakaibasaan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sa pagayam tayo nga problema. Kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya tuy manen ni kasin yung Yongyong Ruiz. Nga umay manen mang ted biyag ti may nga pakasaritaan. Ti may nga surat nga ti udi naket adda parikot na nga intay tumet balakadan. Ti problem of the day ni Matutina. Iti Isabela. Ngayon na pinauluan iti Uto. Alright mga kasin, iti deti nga gundawa inti nga din na irugi nga ibasa deti problem of the day nga napadayawan nga may kanbiag iti deti nga malem ket intay to balakadan. Ti problem of the day hindi pagayam tayo nga nagpailinged itinagan a Matutina. Ket kastiman ti linaon sagudayan ti surat ni Matutina. Dear Kasin, sakbay man ngayon nakiburay ti pakasaritaak, kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu dita Nemars Studio. Kasama tayo nakablaawak, dahil padak nga dumdumngeg kaya nagbibuya iti dito nga programa, itinaragsak nga pa nagbuybuya, nang roon na launay kadagiti naayat nga sponsorsyo. Ilinged naklatan itinagan a Matutina. Naawis met tiriknak kasinyong nga mangibinglay ti pakasaritaak. Gabuta kahit kula unay tagkid daw iti balakad kada kayo. Addaanak amin iti parikot iti agdama. Gapo iti naramid tinasinged nga kasinsin ko nga imbilang ko a best friend ko. Sipod pa idi ubing kami. Wen kasinyong nasinged kami nga agkasinsin kini Janela kirim bilang kon asaan la akabsat no diket asaan la kasinsin no diket kasla kabsat ko pa yen. Ta kadagupan kada kami nga agkakasinsin. Da kami laeng ti babae nga agkasadaran. Iso nga da kami ti close. Ngamjak impagarup kasinyong bayad iti panaglabas ti panawen, bayad iti panagdakkel mi, agingga idita agingga nga idi addan kaayan-ayat ko. Jak ninamnama nga makaaramid isuna iti pagsakitan launa iti nakem ko. Nga nakapukawan anamin pinsan ti panagtalek ko ken kuana. No kasano nga napasabak ti amin ken anya tinted na nga parikot kanya kasin day tamantinak inuten abinsa-binsaen. Ket kastyuman narugyak ti amin. Irugik man kasinyong idita ubing kami pailaeng kinikasinsin Janela. Oh, kasinsin. Oh, si kagayam kasinsin Janela. Nakita ka nga rod. Api nga saan ka nakigiddan kanya kasi iti pagadalan tayo. Ti amok kami nung naladaw akon. Iso nga saan ka nga inuray pa ti amok imununakan nga may simrek ti pagadalan tayo. Kastagayam. Ay wen. Nakita ngamin. Kabarbaro gayam deta sapatos mo kasinsin Matutina. Daytoy. Wen kasinsin Janela. Impawit kanyak deti kabagyan ni nanang nga adda di abroad. Ay, imbag ka pa'y, angim gray ka.
Kasla saan mo abagay deta sapatos mo kasinsin matutina? Anya? Kadi, wen, saan mo abagay dayta? Ngamin, dayta kulay na, sana may bagay ita kulay ti kudil mo. Agga po kadita, sa anak nga na po daw akaskeng ka, kasinsin janela? Isupay usto ta ko na. Itinagpaiswan na, mas bagay kanyak dayta nga sapatos. Anya? Nugayat mo, agsino ka ti sapatos kasinsin. Ureta, kabarbarumot pa dahi sapatos ko. Ken dayto nga sapatos ti bagay king ka. Ngamin, dati kulay ti sapatos ko nga ususarik ita, maibagay launay tayo takulay mo. Ha? Wen, mamati ka kanya kasinsin. Keno kayat mo, nagsinukat ta, gaputa barbaro day tabagim, ngam dito sapatos ko, ikang kantupay iti, may sapay nga paris nga sapatos. Agpili kan tulaeng. Dalaga? Kasinsin janela? Sukatam dito baro nga sapatos ko, iti duwa nga sapatos mo? Kitwen. Agkasize la ti sakata, saan ka di? Ken may mas bagay mo dito nga kulay ti sapatos, dito suot ko ita. Ket siyak, mas bagay ko mo dito suot mo. Iso nga agsinukatan kasinsin. Ha? Kwa? Amangan no biroken ni nanang. Amangan no, mas daaw no, napanan na ti sapatos ko. Saan mo siguro nga mas daaw, damat sukat na? Ken saan lang nga may isa nga paris ti sukat na kasinsin. Dua nga paris ti sapatos, ti isukat ko kaday tabaro nga sapatos mo. Ha? Wen ko namon kasinsin. Imbes nga may isa lang nga paris ti sapatos mo, agbalin nga duwa. Iso nga, nangatiw ka pa'y Ken may isa, mas bagay ken kaday to'y kasinsin. Ay, sige nga ron, kasinsin janela. Ada ako nanang. Ay, nasaya at matanak ko. Agpilis ka, anta umay nagtulungan dito yung kusina, tayo gisagana tanti pangarabian tayo. Uwan nanang. Agure ka man. Ay, matutina, mabitlaan. Nanang? Apis sa bali magtisuot mo nga sapatos ita. Ha? Saan mo't nga day tatisuot mo nga sapatos nga simrak iti pagadalan? Saan ka di nga dati ka barbaro nga sapatos nga inted ni antim nga Evelyn di Hawaii ti suot mo itay? Kan may saawan mo't ti amok nga kasta nga sapatos mo anak ko. Akwa nanang. Nakisin no katak namin iti ka eskwelaak. Asin no. Ape ka nakisin no kakat ka barbaro day jay. Kan may sa original day jay. Amumat ni antim nga Evelyn nga adda di Hawaii. Saan nga agipaw iti sinsinan nga sapatos. Ninginaan lata ti ipaw it na. Mas bagay ko kano dayto nga sapatos nanang. Kun may sa adda pa iditi uneg ti bag ko ti may sa nga paris ti sapatos. Aniya? Daan mo dayta. Kun lang anak saan mo't nga nginaan dayta. Ay agpudno ka man kanyak. Asin no ti kinasinukat mo? Kwa nanang. Kay eskwelak nanang. Kay ket ko ngamin dito yung sapatos nanang. Anya? Kay ket mo dayta. Nga lalakaan ti langanang. Ngam dayta nginginaan nga impawit ni antim nga Evelyn nga adda di Hawaii. Oo nanang. Nakomportable ngamin dito eh. Ken kay kayat ko tadua ti sukat na nga sapatos. Anya? Ay naanak ko aya. Asino aya dayta nga kaadalam? Inuto-uto na kan linuko na kan. Ay podnong kanyak asin no. Saanin nanang. Kay kahit kumadate yung sapatos. Saan kung impudno idi kay ninanang kasinyong nga ni kasinsin janela ti kinasinukat ko iti sapatos. Tadyak kayat nga maungtan ni kasinsin janela. Tamakitak idi madlaw ko nga maluksaw ni nanang gapo iti panangi
panakisinukat ko iti sapatos. Binaybay aklatan, aging nga nagmaumaw, ti pungtot ni nanang, ti soron na, aging nga naliplipatan halatan. Ket masansan idi, tunggal ada arwatek, ada gamit ko, nga kabarbaro, nukursonada ni kasinsin Janela, ket makisinukat kanya. Gabuta damot isukat na kanya, panagriknak idikat kasla sa anak ba't nga maatiwan. Pasaray, subsubra pa'y titid na kanya. No kumaadabaro nga lapis ko, sukatan na iti dua lapis, nga nausaren. Aman, may mayat dita kasinsin. Duwa ti lapis mo, may salatig isukat mo kanyak. Ha? Winangim nausar matikituyan kasinsin. Win nausaren kasinsin nga pag silpom ida, at atidog da ito'y duwagim data may mesa nga baro. Uwin ngagpaiso kasinsin. Usto ka. Kitwen, numapukaw mo dati may mesa nga lapis mo. Awan tot lapis mo. Idinto nga da ito'y duwa nga lapis nga uri na usaren, numapukaw mo ta maysa at danto pa'y maysa nga mabati. Uwin gayam anya kasinsin Janela. Sige, agsinukat ta nga rod. Tunggal maamuan dagiti ka eskwelaak, detangar aramidan mi ngagkasinsin, mangig kong bagada. Ala, api nga manugot ka, matutina. Utuin na kaladay ti kasinsin mo. Ha? Saan mat siguro? Anya nga saan? Nakalawlawag, nga gungundawayan na day ta kinauto-utong. Mayat kamot, no adabaro nga arwatam, no adabaro nga gamit mo, makisinukat king ka. Unang nga adumutitid na no kwa. Uray pa'y kinauto-uto lata day ta. Ngayon uray no kasta ti magbaga dagiti tattao, dagiti classmates ko, ket saan ko latangin pangpangag kasinyo. Sana pulos nga napukaw ti palagtalek ko iti kasinsin ko. Gaputa, nasingid kami lata iti tunggal maysa. Kat ba ti panaglabas ti panawen, nagtultuloy met ti kasta nga aramiden ti kasinsin ko kanya, nga tunggal ada makita na nga baro nga gamit ko. No paginteresan na, makisinukat kanya. Kasi di agbasbasa ako ni ti kolehyo kasinyong impawitan nak ni Auntie Evelyn nga da Hawaii iti baro nga cellphone ko. Nga iPhone. Ket nakita manan ni kasinsin, ket kinursonada na. Kasinsin, api kasla. Maproblema ang kakadeta baro nga cellphone mo. Kwa, sa anak amin nga nasanay iti kasto nga cellphone. Amo maten, Android ti sigod nga cellphone ko kasinsin Janela. When matkid di narigat no, naggapuka ti Android, sa kaagusar iti kasta nga iPhone. Talaga nga di mo masursuro dayta. Narigat. Isong awang mala serbi na dayta nga cellphone mo barbaro. Naggapuan na ka di. Agapukin ni antik nga da Hawaii. Tikabsat ni nanang mo? Tikabsat ni auntie? Uwen kasinsin? Aya? Sana all da auntie na nga kaski ni auntie nga Evelyn ni Hawaii. Awan mat ngamin ti kabagyan da ti side mi nga ada Hawaii. Angim, ureno kasta, ureno awan ti Hawaiiana kada Hawaiiano nga kabagyan mi, napadpadasak mo tinagusar iti iPhone nga cellphone. Talaga, kasinsin Janela? Ketun isuro na man nga rod. Itay pa lang nga, kutik-kutik dati cellphone nga kabarbaro. Jack madla masurutan Ay na, saan da nga agpada iti Android data kasinsin matutina. Narigat ka sursuruin data nung nairuam kan iti Android.
Anya nga ro ti serbina daytoy. Masapol nga sursurwek akasinsin tapno no maaramat kumatla daytoy inregalo ni Auntie Evelyn nga agapot Hawaii. Nasaysaya at langin kasinsin. Agsin no katalatan. Ha? Kabarbaro mo ti cellphone ko. Data, cellphone mo nga. Oy, Oppo daytoy kasinsin. Saan nga sinsinan daytoy? Kasla iPhone matla daytoy, iso na laing ta Android. Oh, nairuam ka ni ti Android, saan ka di? Uwan kasinsin. E dinto nga siya, nabayagan nga amok ti agusar iti iPhone. Ha? No kayat mo, pasurutan ka pa iti power bank. Oh, saan ka lang nga naadaan iti cellphone nga kaskasukat na ta iPhone nga dimto matlang mausar-usar ta di mo kabisado. Maadaan ka pa iti power bank. Nga iti anyaman nga oras nga malobat ka, no awan ti kuryente, no awan pagsaksakam, mabalin mo nga i-charge dito yung power bank. Win ko namon. Kaysa data masayang la, data inregalo ni Antim nga Evelyn nga dadya Hawaii. Ta dimto matlang maaramat. Baka dimto la us-usaran. Ta ad-adan to nga usaran data sigod nga cellphone mo nga Android. Oh, edi maadaan kan ti duwa nga Android nga cellphone. Ken mas modelo nga amang dati Oppo nga cellphone kung data sigod nga Android nga cellphone mo. Duwan ton ti cellphone mo nga Android kasinsin matutina. Ada pa power bank mo. Sigurado ka? Ketsi ka. Awan to ti power bank mo saan na balin? Inasisita. Sika, maadaan kay ti power bank. Gaputa duwa ti cellphone mo. Amangan no makita ni nanang nga. Awan ti iPhone kat. Ay na. Saan na nga madlaw dayta? Kinibaga ma. Saan mo nga amu usaran ti iPhone, iso nga nakisinukat ka. Basta kasi dati. Saan mo nga ibagbaga kini auntie, nga siyak ti kinasinukat mo kasinsin. Ibagam latang nga sa bali nga tao. Diyak la kayat nga, adama sa uni anti kanya. Ay promise, kasinsin, saan ka nga lugi ka daytan? Nanginapay dayto yung power bank. Mano ko mga milliampere dayto eh. Ha? Kaya na nga i-charge ti talo nga cellphone dayto eh. Uwin ko namon. Sa bagay, baka diyak tumatla maususar dayto kasinsin. Uwin tadyak kabisado nga talaga. Itay pala bigat. Nga sursurwek, yung talaga nga jak masurutan ti agusar iti iPhone. Di ka kalipay maturog, anak ko. Nang? Kunak, di ka pa'y maturog. Anya teraramitim dito paraangan pa'y laang cellphone. Adala ka chat ko nanang. Amangan mo't no lalaki da ita Ay, di ka pa'y nakaturpos iti panagadal mo. Sika, matutina. Saan nga lalaki nanang? Classmate ko. Siguradong laang. Amangan kat no makinubnubyo kagaya man kat madadail laang tapanagadal mo. Ninanang. Aguray ka man. Nang? Saan mo't nga dayta tit cellphone nga impaw itking ka ni Antim nga Evelyn at dadya Hawaii? Ha? Kuha? Ay, malasing ko. Saan nga kasta ti iPhone? Nang? Aguray ka man. Sa dino ti ayan na ti cellphone nga impaw itking ka ni Antim nga Evelyn? Kuha? Di mo kunaan nga nakisinukat ka man anak ko. Nginginaan day dyan nga cellphone, abi nga makisinukat ka. Ay, kwa, nanang. Diyan kaming kabisado ti iPhone. Ay na, day ta ka manan matutina. Simro manan te ugalim. Simro manan te kinauto-utom. Hindi mo mo't nga ipod no kanyak no asin no day ta. Kasin sinukat mo, asin no day ta manggundaway king ka. Asin no aya, tinakisin no katam, iti cellphone. Kitak man day ta cellphone, nang. Oppo mo daytoy. Sag mamanulag ti Oppo, ikumparam iti iPhone anak ko. Ay na.
Linukloko da ka manan. Saan mo't nanang? Ti kinagpaiswan na. At dapi pasurot na nga power bank. Uray pa asag mamanula ti power bank. Ay na, ibagam gamin kanyak asido day tamang gundaway kin ka anak ko. Awan nanang. Kan may sa, kayat ko day ti Oppo. Tadadang nga maaramat ko. Tadyak mat kabisado ti iPhone. Ay, nakibagam ko maanak ko, napimpindas la kumanuin lako tayon. Adupay ti maisubliking ka. Nyamdeta nakisinsinukat ka. Babaan nyo na tananang. Saan tayo mataginatang day jay? Inregalo mat ni Auntie Evelyn. Iso nga raw, inregalo ni Auntie nga Evelyn, iti nga aga po di Hawaii day taangam. Ay, tinaramid mo. Babaan nyo na tananang. Ay naayak, sakit ti ulok king ka, matutina. Ano saklatan, dagiti ibagbaga ni nanang utu-utuak ka no. Ang jak amo, jak maawatan ti bagi kasinyong, jak maawatan ti rignak. Tano daduma kat adamot point ni kasinsin janela. No daduma, ustuma ti suna. Ang mga nujak kumamot la na usar nga nasaya at ti iPhone nga tadyak mo't kabisado. Iso nga binebe aklatan, ket nagtultuloy lata ti kinasingid mi nga kasinsin, aging nga nagturpos kami, nga agpadpada, iti kolehyo, ket naaddaan kami, iti trabaho. Daksanggasat agpadpada kami nga nalpas ti kontrata nan, iti na-strike mi nga trabaho kasinyong, ket idi panawen nga agsarpsapul kami nga dua iti trabaho, iti pagakaran mi. Siyak ti muna nga nakastrek weno. Siyak ti muna nga naadaan iti trabaho. Kaya di may sangal daw nga nagkita kami kinikasinsin janela. Kasin, imbag ka pa'y nakastrek ka ni di trabaho. Uwen nga rod kasinsin, ketsi ka. Awan ka di pa'y ti nastrek ka nga trabaho. Awan nga rod. Ken may sadyak kaya ti kontraktual. Numabalbalin ko ma, dati saan nga kontraktual, ti tuloy-tuloy, tapno saan nga ti kalpasan ti 5 bulan, wino 5 bulan, awan tuman trabaho kon. Imbag ka pa'y ta saan nga kontraktual, deta nastrikam nga trabaho. Angim, kasla saan mo't nga mailin niya iti interpos mo iti kolehyo kasin. Sana balin kasinsin. Masursurok mo ti agusar iti computer. No ape nga minmo't adi mo sinursuro unay ti ag-computer. Idinto nga, uso matin ti computer. At damat kiti amok kasinsin janela. Ngam sa anak laone nga, nalaing nga computer. Oo. Kasano nga roden no, kasapulan da iti nalaing iti Microsoft Excel, iti Microsoft Word. Una saan, agaramid ka iti report, babain iti Microsoft PowerPoint. Amom ka didi kita kasinsin matutina? Saan nga rod kasinsin? Angim masursurok to ida. Ay narigat asursurwen dagita no saan mo nga inadal iti kolehyo. No ape nga minmot nga saan nga computer course related iti intake mo, akas kanya. Siya, computer science ti inredwar ko. Gaputa amok nga masapul ko ken mausar ko, maaramat ko ti knowledge ko iti computer kadagiti kaadwan nga trabaho. Kas kumadata na strikam. Agyang ka ti opisina. Agusar ka ti computer, idinto nga di mo uni kabisado. Nalakamot siguro nga sursurwen. Ay trust me kasinsin matutina. Narigat dayta. So siyak ti sika, sakbay nga,
sakbay nga dati marigatang ka, kat agresign kan tumatlang, agsapol kan tumatlat sa bali nga trabaho nga dati amom nga aramiden, amom nga trabahon, di mo lang ipatuloy yan. Ha? Ang sayang mo at kasinsin. Naawat akon. Kat kakaiso na nga bakanting nga posisyon day jay. Ay na. Ure man di maawat ka, ure man di makastrik kay ti trabaho, no saan kan tumot nga naragsak, gaputa saan mo nga maaramid di trabaho, dati mo kabisado. Edi, agsapol ka lat sa balin, awan man lat serbina kasinsin. Baka di kan tumot lagbayag. Ha? Sa bagay, ustot ako na. Di ka nagpaiswan na kasinsin, Janela. Impadas-padas ko lahat at nag-apply ka digiti kumpanya nga mabalin pag-applyan. Nga di akong pinanunot pa no. Amok di trabaho no saan. Amang ano jak talaga masursurot eh. Digiti ibagbagam nga. Anya day jay. Dati Microsoft. Narigat na sursurwan di jay kasinsin. Tawon, ti urayem, sakbay mo nga. Tawon nga sursurwan di jay. Anya nga tangarod, kasinsin. Bayam. Ta sumapulak iti sa bali nga pag-applyam. Inka iti mall. Inka iti department store. Ano saan? Ag-apply ka as secretary ang masapul na ti computer. Itry mo nga sales lady pa ilaan. Ha? Nalagaan na trabaho dyan. Amom laki diti makisarita iti customer. Kan maysa, mas bagay mo. Ngamin, napintas ka. Kasta ti sapsapulin dagiti department store, dagiti mall. Nga sales lady, dagiti kasking ka nga. At dalangan na. Uwin ko namon, tatulungan ka nga makastrik iti sa bali nga trabaho. Saan nga dayta nga opisina. Ta sigurado ak adim tumitlaing, di kan tumitla agbayag dita. Sigurado ka tulungan na kasinsin, Janela? Uwan. Ay na. Tulungan ka nga tulungan, kaputag kasinsin ta, kasinsin matutina. Alaman nga rod, kasinsin, Janela. Agsangsangit ka sa matutina, anak ko. Apay nga agsangsangit ka. Andiyan isang sangitam. Ibagam kanyak, anak ko. Ibagam, no anyan ti problema. Mga ano, matulungan ka. Naka di problema, iti trabaho, mga nastrikam. Nang... Pudno ti kunayo kanyak idisipo di ubigat. Ha? Anya? Talagang nakatang-tanga. May saag nga uto-uto. Uto-uto ak. Amin nga nagtali kakinkwana. Asino anak ko? Asino ayada ta ibagbagam nga nang gundaway king ka. Ni kasinsin Janela, nanang. Anya? Ni kasinsin mo nga, Janela. Nanang. Apay bahin, anya tinaramid na king ka. Sipod pala di ubing kami, nanang. Ginunggundawayan na gayamin. Nga ti amok isagit na gabuta kasinsin na gabuta na pategag kinkwana. Iso malagayam. Ginunggundawayan naglaan. Anyat inaramid na, ibagam kanya kanak ko. Anyat inaramid, kasinsin mo king ka. Kasan no nakastreka ko ni trabaho na nang. Oh, ketuain. Saan ka di nga nang rugi ka kumaitayan? Una nang agim. Inalokoy na nga. Saan ko nga ipatuloy pa iti panagtrabaho kiti nga opisina. Ta saan ko kanuman lang nga masursurot. Tawag ka naman ito na itinalage ko iti computer. Wanagam dimit ko na mga sursurwem tao. Wanagam ko na narigat ka nga sursurwen. So nga tulungan na ka nga makasapol iti sa bali nga trabaho.
Kahit anya dinaramid na. Tinulungan na ka man lang. Saan, nanang? Gapunta sa anak ka nagpatuloy di opisina. Napan magayam nag-apply kat dagos na ka inalaga po sa anak ka nagpatuloy, nanang. Anya? Ay nagloko tayo dyan nga kasinsin maon. Kaya tinawagak na kasaritak ko matakumprontarek. Kaya imbaga na nga mas bagay na kano tayo dyan nga trabaho. Napanik na ka kundi amin. Ginon kong dawain na lang ti kinasaya at kukikwana. Inuto-uto nakakunam Taday tamot pala ti bagbagaking ka edeng hindi mo mo't impod no kanyak no asin no day tamang uto-utokid ka. Ni mo't lagayam kasinsin mo nga janela. Ngem manipo di tananang. Saan nanton nga maaramid na kitinaramid na kanyak ka talaga Hindi ko mapailaang nga nakaamiris ka anak ko. Alabay be amon. Sumapol kalatan iti sabali nga trabaho. Ngem manipo dita. Likli ka munday dyan nga dakes nga kasinsin mo. Naglabas ti panawen kasinyong liliklikak ngagpayson ni kasinsin janela. Ore no awagan nak saan ko nga sungsungbatan. No agsabat kami kasarita nak. Kasaritak mat. Ngayon ipadlaw ko keng kuwana nga saanen nga kas di dati tilangin-langin mi nga puta. Kinagurak na di naramid na. Angim kasla walakin kuwana kasin yung tinaramid na. Takas lang di na aklonen nga ginundawayan naklaeng. Ala kasinsin, ala. Mga no kaguram tinaramid ko. Sayang mat no sa bali nga taot papananday nga trabaho. Imbes nga mapan iti sa bali nga tao, iti siya klatat nag-applyin. At least agkasinsinta. Ket kung nakbat katulungan ka, angem liniklikan nakbatan. Isong awan ti basol kun Isong panpanunutan nga ginundawayang ka at daking kan. Ngem ti agpayso, never kong inaramid king kadayta kasinsin. Alawin. No dayta ti kunam. Di iso. Oh, kas lang amin di ka mamatikan niya kasinsin matutina ay na nagbayagtan nga gamam mo. Nagbayagtan nga gayam. Saan tala nga kasinsin? Kaslata lang kabsatan saan ka di? Diya ka mo. Angem. Sige, panawan ka pa Janela. Adda pa sa bali nga papanak. Gapo iti sakit tinakim ko kasin yung inliwliwag ko ti amin nga napasamak. Kat maysa nga nakatulong kanyak. Tapno mailiwliwag ko ti amin nga napasamak. Kada kami kani kasinsin janela. Kada ti panakastrek ko iti trabaho. Kat dito'y nga namamok ni Cedric. Ni Cedric nga idi agangay nagdaton kanyak ket gapu ta addamet marikriknak idin nga ayat ken ni Cedric kasinyong inaklon ko ti panagayat na agpayso matutina when Cedric ipatpatig kami iso nga datan nobya kan when ket sinong batang ka nga Roden? Oh, yes. Agyamalak ta sa anak nga pinarigat. Agyamalak ta sa anak nga. Saan mo yung palubos nga. Agare making kay ti mabayag nga panawin. Tapno marigata nak. Napaniknikak ngamin nga napudno ti panagayat mo kanya. Talaga mat. Napudno ti panagayat ko keng ka. Matutina. Yes. Ididamo kasin yung
nasaya at amin nga ipagpakita ni Cedric kanyak. Kumbaga ket isunti ka di gentlemanan kadagiti amin nga gentleman. Isunti ka paparaburan kadagiti amin nga naparabor. Anyaman datinted mo kanya kun Cedric. Ha? Basit labanag dayta. Anya daytoy. Upenem nga mina. Lukatam. Ha? Baro nga dress? Wen. Pasensya ka no saan nga nginginain dayta. In order ko lang ti online. Nakita kami kad may bagay king ka. Agyaman nak kanayon nak nga paraburan kanayon nak kasagutan iti badbado iti arwatan. Kasti ko nak basi tabanag dayta. Para king ka gaputa ipatpatig ka. Ipatpatig ka met Cedric. Anya. Baka mat no mabalinak nga pagustuhan itan. Ha? Dati nabayag nga, kidkid dawek king kan. Uy, anya nga kidkid dawan kanya. Amumlatan Dandani makabulantan. Kit apay no ko. Awan may ti problema ta saan ka di Cedric? Awan nga paiso Ngami di pala damo. Idi damo pala kidkid dawek king kan nga. Intag date. Kat mapantamot ag-date. Mapantamot mangan iti restaurant. Mapantamot ag-pasyar. Mapantamot iti mall. Saan lang nga dahi iti kahit ko kuma? Ha? Panpanunutek nga rod kit. Kasla saan nga pudno nga ayayatin. Anya? Ay saan nga paiso data Cedric? Apeng nga rod nga di nakpagustuhan. Saan ba't nga dakilabanag dahito kidkidawagking ka? Anya? Ay, saan mo ko mga ipilit, tayta? Ape nga minaya. Anya ka diti kabuting mo. Anya ka diti kaamak mo. Amangan kami no. Baka pang panunutan nga. Nung maipain mo kanya akong tikin na babaim. Kat agbaliw tiriknat. Naku na amon. Iso nga. Awang ka di pala talik mo kanya? Cedric, agurit ako mapilaeng. Agan anos ka kumapilaeng. Saan nakbut gayang alam? Napanik nakakmatan nga napundot panagayit ko keng kangem. Saan ka pala nga umanugot? Kaya tasawen. Saan ka pa nga sigurado ti marikrik nam kanya? Uy, saan nga paiso dayta? Saan man? Dahil ti marikrik na, matutina. Diyak mo no, anya ti aramidik tap na mapanek-nek ka, nga napudnot panagayit ko king ka. Halos, inaldaw nga sikat mapanpanunot ko. Ha? Uray mo't siya. Diyak mamati dahi ta. Anya, api nga di mo kumapatsyan. Kasano? Dahil talang banag nga kidkidawag. Ipaida mo pa'y kanya. Cedric, saan nga basta-basta dahil nga kidkidawin kanya? Sige, saan ko nga ipilit ba'y tibagik? Cedric. Uy, Cedric, agpapahuyo ka di? Ha? Bapanak latan. Kasto'y siguro tigasat ko. Anyaman tayo tibagbagamon. Siguro. Kasto nga talagang tirol ko itibiyag. Agayatak itinapudno. Uri no saan mo't nga masubadan itinapudno nga panagayat. Ay nga, anya ti pagpagam tila adda ka mo't Cedric. Saan nga gapot adyak pa'y umanugot nga adan mapasama ka data kat saan nga napudot panagayat ko king ka. Dahil tadijak maawatan na pulos. Tanong ko matalaga nga napudno ti panagayat mo kanya. Saan ka ko mga agked-ked matutina? Amumat nga nabayagan nga kalikagumak. Nabayagan nga, kidkidawag king kadayta nga banag. Gapot at dahi tanto timang paniknek nga napudnot
ayan ayat na ti maysa ken maysa. Dahil tanto ti mang patibker ti pundasyon ti relasyon ta. Tano adanton mapasama ka data. Adanton sungsung batakin ka. Angem awan mat gayam ti talik mo kanya. Iso nga awan ti maaramid ko. Cedric. Uy, Cedric. Saan ka kung mga pauyo? Bamon. Bebe anak latan. Okay ak lang. Uy, saan ka nga okay? Amok ka saan ka nga okay? Cedric. Saan ka kuman ngagpauyo Ket ni. Uri saan ka kumapay nga? Napilitan kan samit laeng. Saan? Tikay ko saan kumapay nga itang panawan ti. Panangipaay ko ti amin ko kengkangem. Manugot ako. Tapnawan ti masaumon. Tapno saan ka ngagpapauyo? Oh, api nga nagsennaay ka. Panagrik na kami ka. Kas lang, mapilpilitang kalaeng. Saan ko nakumot? Saan? Ipatpatig ka unay-unay, Cedric. Nakasagana akmat kat nga mangipaay ti amin ko king ka. Ngim aguri kalaeng ko nakmat idi. Anya ka ti diferensya na ita. Ken into no masakbayan. Ito masangmalang nga aldaw ko nakuma. Saan ka di pa nga? Makaanay da kiti araramidek king ka. Saan nga dayta ti point ko? Saan nga dayta ti? Anya nga ron. Gabutan jak maawatan. Ustunan Ustunan. Adata dito yan. Manugot akon saan ka di? Sigurado ka nga saan ka mapilipilitan laeng. Saan ko nakmo? Alang aron. Agyaman no kasta, matutina. Sapay ko maatadyak to pagbabawyan dahil aramida. Sapay ko takalpasan nga, may paay ko ti amin ko keng ka. Saan to ngagbaliw tirik nam kanya? Saan to matutina? Ikariking ka. Nagyaman no kasta. Katsapay ko patatong palim dahil nga karin. Cedric. Umay kakit din. Tarog yan tan. Nabayagin nga kahit ko nga mapasama ka tata. Ang imang ipakpakaunaking ka, Cedric. Anya day jay? Amumat, nabayagin ng bagaking ka nga birhena. Iso nga, inayadem ko Day talagayam. Sige, ang gagangay laeng nga masaktan ka. Ngimiti damo laeng. Sige, alang arutin. Tapno malpasan. Tapno saan kanton ngagpapauyupay. Angin ulitek, Cedric. Saan to kung mga agbaliw tirik ng kanyak, kalpasan ti amin. Saan to ko nakmat, umaykan. Basta, awan pa'y ti padas mo. Kat awan pa'y ti nakaamal nga tigating mo ngay ti barukong mo. Awan pa'y Cedric. Nagkasatakon no kasta. Cedric. Matutina.
Binasaklaan tapno na ti kasta. Saan ka ang tunay masaktan? Sapay ko ma. Sapay ko matadyak pasaktan. Sige. Rabawan ka nga roden. Inayade ma. Wen. Inayade ko nakmet. Ano sa malaeng? Itida mo lang nga na sakit. Birhen ka nga talaga. Nagaligat ni Sir Rick. Ikaligatak. Masapul nga gulpik. Tap na naman maminsan at sakit na. Ano samlaeng? Ano samlaeng, Matutina? Sige. Ano sa Cedric? Anay ko. Anay ko. Anay. Saan nakakaramutan? Sorry. Mabit lang. Anay ko, Cedric. Ay, agsangsangit ka man anak ko. Ay, Matutina. Anya man tisang sangita mo. Nakasinan kanyak ni Cedric. Anya? Nakisinakin ka ni Cedric nga nobyong. Wala lang. Nataapay man. Nakapunta ko na agad. Nakamiris na ka nung saan ka siya tigit na nagpalit ka katakunay na itibiyag. Anya, kadapi ka sang sangitam ti kasta klasit lalaki anak ko. Hindi mo baybayan. Kito di nakagayam ipatpatag. Akit saan mo nga ipilit ti bagima? Uray, tas saan mo ba't pa nga? Uray, awan mo't pa'y tinapasama ka na kayo. Siguro akit di makauray yan. Agrungaab ka ba't tayo? Saan na bali anak ko? Pakakitaan laeng nga saan nga napudno ti panagayat na king ka. Taday tat pangisinsinaan na king ka. Gaputa saan mo nga ipaay ta kinababaim king kwa na. Laglagi pa maatibilin ko king ka. Saan mo nga ipaay ti kinababaim iti may nga lalaki aging ka nga di nakaikalay sa anak ko. Ay nanarigat ita nga panawan. Adon ti manangan lilaw nga lalaki ita. Kung maano makabiro ka iti kaskin ni Yongyong na ti putot ni Nemi Ruiz. Ang maawan samat ta iti kaskin kwa na. Nga aping agrungaab ka. Di mo kunaan anak ko. Agpudno ka man kanyak, Matutina. Intad mo ka din ti kinababaim ka dahi dyan nga lalaki. Kat kalpasan nga intad mo. Kalpasan nga impaay mo ti kinababaim. Insina na ka.
Aniya, nugas na po na. Uy, day tamad ti. Ibilin ko kang kay day ta anak ko. Nga di may palubos. Nga maalad at akin na babae. Nagpauto-uto ka ba na anak ko? Inuto-uto na ka tila lagi. Hindi ko inuto-uto na ka ti kasinsin mo. Itata. Nagpauto-uto ka ba? Kadagi tila lagi. Nanang. Uy, kumusta kasinsin matutina? Huh. Kasinsin, Janela. Si kagayam. Anya ka diti katangin. Sa anak nga may dito itap no gumatang. Aha. At ang amin napanak na nga dito may sa nga restaurant. Kat malagip ko nga dito ka mall nga trabaho. Dinanon ka nga talaga. Amom? Anya tayo siya kasinsin. Nadamag ko ngamin nga adan nobyom. Ha? When? Agub ubra matla dito, saan ka di? Angem sa bali nga department, ayan na. Nakadamagam dahi ta kasinsin Janela. Ay, siyak to pa iti kunam. Siyempre, adalat at giti makaibaga kanya. Ken concern nak ngamin ken kakasinsin. Anya ti kahit mo sawin kasinsin. Dinadamag ko nga dan nobyom, madanagan ak idi. Apay ko mga madanagan ka. Ket siyempre, nasingid ka kanya, napatig ka kanya, gaputa kasinsin ka, kanimbilang ka nakaskabsat. Busy ak. Madama ti trabaho kasinsin. So, awan met ti customer. Adala ko maibagak yung kakasinsin matutina. Sakbay nga maladaw ti amin. Anya day chay. Kasinsin Janela. Idi maamuak nga ada nobyom. Inamuk ti kinatao ti nobyom. Ha? Ket naamuak. Nga langana pa lang kit kasla saan nga mapagtalkan. Anya. Langana pa laeng ket babaeron. Tiket ko sawen. Langana pa laeng sigurado nga lukwen na kantulaeng. Pagsangitin na kantulaeng di nga lalaki. Dahil taka diti ibagam kanya. Sige, mabalin mo ti puanaw. Aguray ka. No adaman guram kanya kasinsin matutina, maawatan ka. Angem ammo ti Diyos nga awan ti madi nga intensyon ko, iti naramid ko. No di man pinang piling mo kit inagawang ka ti trabaho, saan ko nga inagaw diti nga trabaho? Kit adtuyak, tapno no makabawi aking ka. Kahit kung ipanikniking ka, nga talaga nga, pudno nga isaksakit ka akas kasinsin ko. Anya ko mga orti maramidam. Kaya't ka nga tulungan. Kaya't ko nga masigurado nga saan na kanto nga saktan day nga lalaki. Day nobyom. Cedric tinagan na saan ka di? Aha. Amumpay ka yung tinagan na. Kaya na. Siniay ko nga talaga day nga nobyom. Tati kayat ko, mapaneknekak, nga napudno ti panagayat na king ka. Napudno ti intensyon na king ka. Nga saan na kanto nga lukwen? Iso nga, palubusan na kuma, agarami dak itiwagas, tapno no, mas makasigurado ak, no anya nga talaga ti intensyon na king ka. Tapno maamuak no napudno no saan. Tapno no, tapno na sapapay kat maamuamon no. No, itong pal na kanto day nga lalaki no saan. Amangan met no, pagayayaman na kalaan. Amangan met, no may sakala kadagiti collection na nga babae, iti biyag na. Ti kahit mo asawan kasinsin. Aramidem data, para kanya. Wen, nunaskan nga yasidig ko ti bagik, kaday nga nobyom, aramida.
Tapno laeng makaaramid akbat ti paburking ka. Tapno matulungan ka. Tapno mailiklik ka iti anyaman nga pakasaktam tulaen. Anya nga ti aramidem kasinsin Janela. Basta, siyak ti makaam mo. Yasidig ko ti bagikin kwa na. Kato anyaman ti aramidek, makaam mo akton. Ha? Sige, makaam mo ka. Sige. Agyaman nakakasinsin tayo ni kanak ti gundaway ko tapno no. Tapno makamake up aking ka. Tapno makabawi aking ka. Tapno maisublik ti panagtalik mo kanya. Maturugan, matuti na. Ay, agbauyong ka sabat tayo. Agkatawa ka ba't ka may sa dita paraangan anak ko? Nang, kunak, agbauyong kansan. Ay, agbalakan sa, katawa ka dita. Anya ayati kat katawaam. Ako anan. Anya ayati kat katawaam. Iti nga ron nanang. Dito yung post ni Kasinsin Janela dito Facebook. Anya dito yung post na. Dito nanang. Kitain nyo. Buyain nyo. Dito yung ladawan nga yung post na. Wambat nga ron ti antyokos ka o gari ka. Saan nanang? Ibagak lataking kan. Anya ayaw dito nga anya dito nga ladawan ayaw nga yung post ni Kasinsin mo. Ladawan da ken ni Cedric nga dati nga kaayan ayat ko nanang. Anya? Gaapi nga adaladawan da ken ni Cedric nga dati nga kaayan ayat mo. Deta nga rutikat katawaak nanang. Anya? Gaapi nga nakakatkatawa ko ma. Kat siguro akat inagaw ni Kasinsin mo dayta nga lalaki dayta nubyaw. Iso siguro nga insina na ka. Saan nanang? Nagsina kami idin. Idi tamamaamunan ni Cedric. Kaape nga nga makakatawa ka. Basta nanang. Orayak latan no anyan ton ti sumaruno nga mapasamak. Orayak no anyat mapasamak kadakwada nga dwa. Mabitlaeng. Kasinsin Janela? Kasinsin matutina. Apeda ka to eh. Tikas nga oras. Mabalin ti sumre. Sige. Sumre ka. Gyaman na Kasinsin. Apek sang sangit ka. Ken apek nga daka dito balay. Apay. Apay anya ti problema Kasinsin Janela. Apek nga sang sangit ka. Ken apek nga adda ka dito balay. Ay, pangaasim ko Kasinsin. Pangaasim nga. Alukuyem ko man ni Cedric. Ni Cedric? Uwan. Taapay ni Cedric. Alukuyem ko makasarita. Magpagpakaasik ka nga. Nga anya Kasinsin. Nga sungbatan na to'y sikog ko. Anya? Masikog ka? Uwan. Ang hindi mo nagpagpakitan ni Cedric kanya. Anya? Pag-aasim ko Kasinsin. Intay di balay da. Inda, lukuyem man. Kat apay, di nakadikayat nga. Sungbatan day ta sikog mo? Saan nga ron? Saan? Diyos ko. Diyak kaya ti aga nakabalasan Kasinsin. Anyan doon ati saun da kaya ti kabagyan tayon. Diyak kaya ti aga nakabalasan Kasinsin.
Ay, di ka matulungan ka dahil nga problema kasinsin. Ay, matan, tulungan ako na kasinsin. Kung nagtupay kit ni, tinulungan ka, tapos di nagtulungan ita. Anya kung matay tulong mo kanya, kasinsin Janela. Katinliklik ka kini Cedric. Napangko inakakit. Sinulisog ko, tapno no, maamwak no napudot panagayat na king kahata, no napudno kumat panagayat na king kasan ko mga agpasulisog. Agim na sulisog ko. Ket napasamak ka na kami. Ket nagbunga tayo napasamak ka na kami. Ket naskin laeng arumbing laeng sungbatan na. Ket aping nga nakakanyak. Aping nga siyak ti kasarsaritam. Isot ti kasarita mata, isot nakasikugking ka. Tinulungan ka nga rod. Oo, no saan ko kumang inaramid. Ang mga no sikat sinikugan na, sikat intarayan na. I'm sorry kasinsin. Ngimidimay ka nakisarita kanyak ijemol. Nagsina kami idin. Anya? Wen, agpaiso. Awan kami idin ka ni Cedric. Apigor ka di mo yung pagpagakasinsin. Agad di ka mat nagdamag. Aniya? Oh. Madiha, tulungan na tinulungan ka. Ay, awan ti maitulong ko keng kakasinsin. Ay no, sana mabalin. Iparegreg ko karon dito. Ay, anya? No, di nagtulungan iparegreg ko dito. Makonsensya ka. Basol mo dito kasi api nga basol ko. Api siya kumati na pan imasidik ni Cedric. Maragsa ka na nga jak maawatan kasin yung ad-ada nga aglaglag to agragrag uti pusok kadaydi nga napasamak kini kasinsin Janela no pay masya na kiti kasasaad na ta sigurado lakid di nga ilaksid da uncle ken auntie nga naganak ken kuana no aga nakabalasang. Tila ang dakes namot kasin yung ket konsensyaen na ngano kano adda madi nga mapasamak no adda kano dakas ang mapasamak no naramiden na itisikog na kargo de konsensya kano uray no amokmet nga awan met iti basol ko. Dahito iti problema kasi nyong no mabalbalin kadyak kayat ti makibibiyang iti problema ti kasinsin ko nang runa ket maseknan ni Cedric nga damo nga ayat ko ni Cedric nga nakariknaak iti nagpaiduma nga ut-ut ken saem idita linuko naklaan akalpasan na nga maala iti amin ko ket kaslak la basura nga imbeleng na ngayon kasla nabang aran ti rignak idita ni kasinsin ko tinagsagrap ti amin. Angin. Di matlatagtal na ti riknak. Tayo ti agdama kasin yung agpagpakaasi pay lahing ni Janela nga tulungak tapno no sungbatan ni Cedric ti sikug na. Agtultuloy la tamat ti panangkon konsensya na kanya. Ngano kano ilaksid dagiti naganak ken kuana uno saan no adadakes nga mapanunot na nga ramiden na itisikog na ket konsensyak to kano anya di rumbeng nga ramidik kasin yung balakadan dakman iwanwan dakman tadyak kumakayat nga maadaan iti problema nang runa no saan ko meta problema. Dahil di nga ro di ba kabuklan di surat ko, ket sabi ko mata, may kandak iti balakad, ken sabi ko maada na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. Iyon akong diagyaman kadagiti makait ti balakad, ken agyaman akmet ken kakasin ti anos mo nga nang urnos, nang ibasa ken nang tedbiag, dati nga pakasaritaak.
More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, matutina